Puisi Malu Aku Jadi Orang Indonesia, karya Taufik Ismail. Ketika di Pekalongan SMA kelas 3 ke Wisconsin, aku dapat beasiswa. 1956 itulah tahunnya. Aku gembira jadi anak revolusi Indonesia. Negeriku baru 6 tahun terhormat diakui dunia. Terasa hebat merebut merdeka dari Belanda. Sahabatku sekelas, Thomas Tun namanya. Whitefish Bay kampung asalnya. Kagum dia pada revolusi Indonesia. Dia mengarang tentang pertempuran Surabaya. Jelas Bung Tomo sebagai tokoh utama. Dan kecil-kecilan aku narasumbernya. Dadaku busung jadi anak Indonesia. Tom Stone akhirnya masuk West Point Academy dan mendapat PhD dari Rice University. Dia sudah pensiun sebagai perwira tinggi dari US Army. Dulu dadaku tegap bila aku berdiri. Mengapa sering benar aku merunduk kini? Langit akhlak rubuh. Di atas negeriku berserak-serak. Hukum tak tegak. Doyong berderak-derak. Berjalan aku di Roxas Boulevard, Geylang Road, Ebuh Tun Razak. Berjalan aku di Sikh Avenue, Maidan Tahrir dan Ginza. Berjalan aku di Dam, Cham Eliesis dan Mesopotamia. Di sela khalayak aku berlindung di belakang hitam kacamata dan kubenamkan topi baret di kepala. Malu aku jadi orang Indonesia. Di negeriku, selingkuh birokrasi peringkatnya di dunia nomor 1. Di negeriku, sekongkol bisnis dan birokrasi berterang-terang curang susah dicari tandingan. Di negeriku, anak lelaki, anak perempuan, kemenakan, sepupu, dan cucu dimanja kuasa ayah, paman, dan kakek. Secara hancur-hancuran, seujung kuku tak perlu malu. Di negeriku, komisi pembelian alat-alat berat, alat-alat ringan, senjata, pesawat tempur, kapal selam, kedelai, terigu, dan peyem dipotong birokrasi. Lebih separuh masuk kantung jas safari. Di kedutaan besar, anak presiden, anak menteri, anak jenderal, anak sekjen, dan anak dirjen dilayani seperti presiden, menteri, jenderal, sekjen, dan dirjen sejati agar orang tua mereka bersenang hati. Di negeriku, perhitungan suara pemilihan umum sangat jelas. Penipuan besar-besaran tanpa seujung rambut pun bersalah perasaan. Di negeriku, khotbah, surat kabar, majalah, buku, dan sandiwara yang opininya bersilang tak habis dan tak utus dilarang-larang. Di negeriku, dibakar pasar pedagang jelata supaya berdiri pusat belanja modal raksasa. Di negeriku, Udin dan Marsinah jadi sahid dan sahidah. Ciumlah harum aroma mereka punya jenazah. Sekarang saja sementara mereka kalah, kelak perencana dan pembunuh itu di dasar neraka. Oleh satpam akhirat akan diinjak dan dilunyah lumat-lumat. Di negeriku, keputusan pengadilan secara agak rahasia dan tidak rahasia dapat ditawar dalam bentuk jual beli. Kabarnya dengan sepotong SK suatu hari akan masuk Bursa Efek Jakarta secara resmi. Di negeriku, rasa aman tak ada karena 20 pungutan, 15 ini itu tekanan dan 10 macam ancaman. Di negeriku, telepon banyak disadap, mata-mata kelebihan kerja, fotokopi gosip dan fitnah bertebar disebar-sebar. Di negeriku, sepak bola sudah naik tingkat jadi pertunjukan teror penonton antar kota. Cuma karena sebagian sangat kecil bangsa kita tak pernah bersedia menerima skor pertandingan yang disetujui bersama. Di negeriku rupanya sudah diputuskan kita tak terlibat Piala Dunia demi keamanan antar bangsa. Lagi pula Piala Dunia itu cuma urusan negara-negara kecil karena Cina, India, Rusia, dan kita tak turut serta. Sehingga cukuplah Indonesia jadi penonton lewat satelit saja. Di negeriku ada pembunuhan, penculikan, dan penyiksaan rakyat terang-terangan di Aceh, Tanjung Priuk, Lampung, Haur Koneng, Nipah, Santa Cruz, dan Irian. Adapun pembantahan terang-terangan yang merupakan dusta terang-terangan
di bawah cahaya surya terang-terangan, dan matahari tidak pernah dipanggil ke pengadilan sebagai saksi terang-terangan. Di negeriku, budi pekerti mulia di dalam kita masih ada, tapi dalam kehidupan sehari-hari bagai jarum hilang, menyelam di tumpukan jerami selepas menuai padi. Langit akhlak rubuh, di atas negeriku berserak-serak, hukum tak tegak, doyong berderak-derak, berjalan aku di Roksas Boulevard, Geylang Road, Lebuh Tun Razak, berjalan aku di Sikh Avenue, Maidan Tahrir dan Ginza, berjalan aku di Dam, Cham Elieses dan Mesopotamia, di sela kelayak aku berlindung di belakang hitam kacamata, dan kubenamkan topi baret di kepala, malu aku jadi orang Indonesia 1998.